Qırımda birinci qırımtatar kitap yarmalığı olıp keçti. Aqmescit şeerinde biñlerce kitap arasındaki tedbirge 200-den ziyade adam toplandı. Yarmalıqta em büyükler, em balalar içün kitaplar bar edi, diniy, tarihiy, eglendirici ve bediy edebiyat. Tedbir çerçivesinde çeşit neşriyatlar ve müellifler öz kitaplarını da taqdim etti. Balaçıqlarğa eglendirici programma da yapıldı. Böyle kibi edebiyat bayramı tarihta birinci kere keçirildi. То, какое количество поэтов и İştirak etken yazıcı ve şairler sayısı, tedbirni ziyaret etken adamlarnıñ sayısı ve internette canlı yayını seyretkenlerniñ sayısı bu kibi tedbirlerge halqımıznıñ ihtiyacı bar olğanını köstere. Adamlar öz medeniyeti, tarihını bilmege isteyler. Quvandım mına bu tedbirni, mına böyle yarmarkanı teşkil etken eşitkende çoq quvandım, çünki kitap oqumağa asılında men özüm sevem, balalarğa bu sevgisini aşlamağa tırışam. Men bilem, ne qadar çoq bizim kitaplarımıznı çıqaralar ana tilinde ve, elbette, mına böyle imkânnı yaratmaq içün men özüm azır edim, işte, yardımcı olmağa.